kutio bombona, ti ne idiđe gostiona. Dobrodošli poštovani gledalci emisija Četvrtkom kod očnog, moj gost Šukrija Šadlija. Kad ja pođe sa skokova doli, kad ja pođe sa skokova doli, Glajcinger, još kad duše mire ilmare, Inge špile mamo gradski cec, oj cicinci, vojnocinci, perje stepe, vojni je gerent, oj turbe te turbe ruže, tralalaj. Ova dionica mi je bila na starom austro-ugarskom jeziku. Šukrija, ti sviraš saz? Ja sviram faz. Pa šta sviraš, faz ili saz? Faz. A šta je, ja znam šta je saz. Faz i saz to je jedno te isto, samo razlika je u slovu. To je osnovna razlika. A ja sam Šukrija Sazlija, tako se ja prezivam. Kako ti se ružno obuku. Ovdje imam pure, šapi i domaće. Baš fino, i luka. Pa poslije ti jest. Otkad sviraš ti to? Pa ja kako se god to zvalo u tebe? Pa faz, rekao sam ti ja, faz, reći faz. Faz. Faz, pa kažem faz. Ne kažeš faz. Što mene Šukrija stiske, kajiš ovaj. Presko me, gdje ti i sviraš, otkad sviraš? Ja sam krenuo jedan dan u džamiju gore, čujem ja neko čandrka. Ko čandrka, Boga njegov ubio, ja gori, Asim čandrka. Zove sve čandrka? Ko čandrka? Rekao, daj Asime to ovamo. Ti ćeš njemu, ti njemu kažeš. Ovo je upravni govor. Kaže, ovo meni veli Šukrija, moraš ti samog svira. Motorim, kaže njemu Asime. Moraš ti samog graha i tu ga ja hupim. Ja sam rekao, dragi moj Šukrija. Tek dalje vam to. Kako si ti bleše, Neš ti vjerovati, ja kad sam jak ovako. I kako tad, tako i danas. To je samo onaj narod iz džamije, to je poletlo. 200, 300, onaj pijes. Čega, 1000? 1000 maraka, ja sam haman 10.000 tu uzo. A uzet kažem šta sam svirao. Nema da ja osviram. Stara neka stara. Stara. Bil ti, sam da špičam, bil ti rekao da se ovaj mali naljutio na ovu šuru, drži maš ovaj? Boga mi nešto ovaj kivan, čim drži tu sablju morao. On će njoj glave doći. Jel de? Hoće Boga. Ože ja pjevam. Daj ti mogu ja krenuti. Aj pute pleska, Ibru po zubima, frcaju zubi, nema Ibru ko da ljubi, samo fata i krezava sanja, kako Ibro noćima je blanja. Sad solo ide. To mi je najdraži dio. Ozad zaplet. Koja dramaturgija? Stara majko, šta ću huda sama, a krezava majka viče iz hamama. Moja kćeri, ti zube operi, eto i bre, da te opehari. Kako majko, kada nemam zuba, ni na buba, ne da majka zuba. Ibro čuo da ga fata želi, kupio joj novi iPhone bijeli. Odlično, Šukrija, teško fino počeo malo počeo pomagati. Evo sam ja to godinama, pa isto bi me ljudi davali pare za ovo. Dobro, aj nemoj srati. Slušao sam ja i bolji pjevača, počnem ja učeš, pomažeš, aj šta ti je zatim. Znaš ti ove dečke? Rock band Dede Putra. Šta šviti? Daj šuti ti, šta ti je zatim? Slušaj, počet ćemo Safi. Slušaj, može. U torbi Birgici nosi sliku Sejdić Finci, nosi sliku Sejdić Finci, Sejdić Finci, Finci. Ješ čuo? Dobro. Jesi ikad čuo za Sejdića Fincija? Šape, Pura i ove, kako žuvu ova domaćica, to žuvu poslije. Može li se živiti od toga što ti sviraš? Boga mi, iskreno ti kaže, more govno. Pa ko će to sluša, dragi Šukrija? Slušaj, vi se ovu pomagljavno. Pa ko bi? Ja se zatere, ja tamo to svak bježim što nešto. Ne velim ja da ti ne znaš, ali... Ali neću, zato sam ja sad, moraš ti da može... Od čega živiš ti u stvari?
Sviraš išta više. Pa osim- sviram, ja idem po birtijama, Ovo ja nemoj svirat sviram niko više, što rock'n'roll. smen danas nemoj. Znaš ovu? Tvoje oči kupe sjaj, Teško za... našoj priči već je Teško, kraj. A ova druga? Mišel, Te stare naše. nisi više lijepa kao pre. Mišel, Te, tvoj me iz pogled te tradicije. poznaje. Ne zovi suze u pomoć. Šukre, haj, nemoj srat, materet. Duro sam te što sam morao. Jesi vidio ovo? Šta piše ovdje? Kuljavi. Ako ti znaš, ti nije kuljavi, nek to je kuljavi. A kuljavi? To je nova ploča od mojih večerašnjih gostiju, rock band Dede Putra. Viš, put, nekad mogu putra, a nekad mi povuše na putra. Jesi primijetio da sam radio face lifting? A i ljube si bilo. Zube godinama, ali sad imam i face lifting. Dobro. Nova ploča benda Kuljavi, nosi naziv Kuljavi bend je naravno rock band Dede Putra. Na svim prodajnim mjestima i kioscima gdje možete kupiti ovu ploču. Sad će momci osvirati jednu stvarno čitavu stvar, može? Dečki, hoće moći ovo? Hoće. Evo, ne razgovaraju oni sa mnom, načelu su im i dobu emisiju. Pa ćemo onda pure, šapi i domaće. Idemo mi osvirati ovu stvar, neće biti ova naslovna, ali će biti nešto sa nove ploče. Rock band Dede Putra i Kuljavi, novi album, a pjesma se zove Rekli su nam čoralci doći. Rekli su nam čoralići doći, rekli su nam čoralići doći, mame me mame, tri me momka mame, il me varaju, ha ha, il me varaju. Rekli su nam čoralići doći, rekli su nam čoralići doći, mame me mame, tri me momka mame, il me varaju, ha ha, il me varaju. Obećaše, ali ne dođoše, obećaše, ali ne dođoše, salvil vile, razvil vile, mame me mame, il me varaju, ha ha, il me varaju. Rekli su nam čoralići doći, rekli su nam čoralići doći, mame me mame, tri me momka